silamaw ni ni make fengbere batu ka fara alaka afo flanga fo ya gorebe tuku ko nyon tlanin kofe tele kuturu tlanin kofe femba nani kaban fana lertan flamba kono ko fana tlantu sigoroma ta anifla kaban ka sufela fana tlantu sigoroma ta anifla kaban fana ka wati be kerekere ni bato kerekere ni kafo ni sa'atu sa'ida ni bane sa'atu nahisa ni yokuna liya wati ni yokuna waya wati kairla kafo ja fengbere wole lebe ala minti ala wa ta'ala kairla kafo jabe mo wala se fengbere le bato ma minti ala nga tuma do le teke ni be kalama akon me file na tendro kafo yeni zikru ni ke ni lonina me ile ma loni kerekerla mule koso abu fina kafo yeni saraka ni boni lonina ile malo saraka ni kerekerla mule koso o sawu ya koso abu fina yeni keni lon kaban fana ni ba ke kulari ne kakan ki kana fanin lakala kama sura be yela kafo ni lon karfan be malaka mina karfan be jena mina kulari ne kadi oye wote do fana made ba fina ni ba ke fana usulani le kanka ki dafe e kanka ni usulani le jeni kaira ka foko ni loni ne dimashi akonya be fenna ni ne bulu alaka danfo wala alolobe ko ye tele anafuloma fembe ko ye sanuye amalakabe ko ye rawkaya iluye ajinabe ko ye maimunu nga uluta ko jina wako ruhaniya wafo doni ma ko ye almalaku alulawi ko doni ye almalaku asufli akala fenfe Miriam la qida milo wole ka fo ko ni loni ko akunya karfanbe fennani ni la ko fennani olu le be la tega bori olu to kono olu Miriam la no la qida la do mo kan ga ke dimashilo kan kan nyasi no wole ma bato mu be ke dimashilo no le sagobe ala yeni zikrun ga iller karsa kama soro Miriam me bo kono wole ka fo ni leri ni leri tan flami be tele kono kelen be karfan me lolu badoma leri tan flami be su kono kelen be karfan me lolu badoma ibena bato min ke zikru min ko wati ani bena do min ko wati o be nyasi o lolu bawle ma ka be leri lolu ma woni lon lolu tekele woni amalaka tekele woni adu ko fente tekele woni aduguma rohani na fana tekele meno misalo do dima talatalon o leri foro ko kunya be lolo min bolo kay fuma ko marikh o senvo o leri ni o te leri nyuma ye morufe bismillahir rahmanir rahim الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله تعالى كتير محمد صلى الله عليه وسلم كم أول كتا الله تعالى كلم باتوما كم أول كتا جيجي سمما الله تعالى كلنكا kamo kan horoya ka bo jonya kedi ma fengbere ye minti ala wa ta'ala ala wa ta'ala ka danfen fenfenda ni beba ka jonya ira ala wa ta'ala kedi la wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi fenfembe ala wa ta'ala ka danfena ni bebe sonale foke ala wa ta'ala kedi kelebe alaw taala batula ala batu chugula kaswana le foke alay karobo nyama lolo kelen bebe o nyama alaw taala ma danfen do dan ko danfen ya batu o danfen te ala ma danfen sida ko danfen do ye o batu o danfen te danfen bedana o be karaban wi alaw taala kelene adamade ni jinaw chila oluma ka foko ye bato be nyasi ala yere kelema nga shetana kan la flisla do emiye
o ye ka mɔgɔw ɲɛsin ala ka danfɛnw ma ni ala yɛrɛ ka hakɛ ye. ala ka hakɛ min ala jɔnw kan o ye ka Alahu Taala kelen bato dɔ kana fara ala kan. o de Alahu Taala ka hakɛ ala jɔnw kan o ye Alahu Taala kelen bato o kana dɔ fara ala kan. nka shetana ma sigi dɛ, a bɛ mɔgɔw nɛgɛnɛgɛ waati bɛɛ k'o bila fɛn wɛrɛ bato la min tɛ Alahu Taala ye. o senfɛ shetana ka tolon kɛ mɔgɔw la moriya bonda la kosɛbɛ, ka mɔgɔw siri fɛn wɛrɛ la ani ka mɔgɔw ɲɛsin fɛn wɛrɛ ma min tɛ Alahu Taala ye. n'a diyara Alahu Taala ye nin darisu ninnu an bɛna walawalali kɛ mɔgɔw ye, o b'a lɔn k'a fɔ nin tagabolo nin moriya sila ninnu a bɛ mɔgɔ lase fɛn wɛrɛ bato ma ɲami ma min tɛ Alahu Taala ye. ni ka jate mina tile 7 min bɛ kunɲɔgɔn kɔnɔ, tile 7 min bɛ semaine kɔnɔ, moriw fɛ shetana ka tolon kɛ mori mu la, o kɛnin bɛ ka tele kelen kelen bɛɛ koɲa karifa ala ka danfɛn dɔ la. o tɛ danfɛn kelen ye, o tɛ danfɛn 2 ye, danfɛn 3 tɛ. tele kelen kelen bɛɛ koɲa karifa min bɛ olugu le la, kaban k'a yira fana k'a fɔ ko min bɛ kɛ o lon tɔgɔ kɔnɔ nin fɛn ninnu le bɛ o ko tɔgɔ kɛla. o sababuya kosɔn ni zikuru dili ma k'i y'a kɛ nin lon ka kɛrɛkɛrɛ, i y'a lɔn k'a fɔ k'a dabɔla ko min kama o de nin ye. o misali dɔ ye jumɛn ye? dimanche lon o koɲa karifa nin bɛ fɛn ba 4 na nin tagabolo nin na. o le ye aqida ye o bolo. a tele bɛ k'a fɔ ko dimanche lon ko koɲa o bɛ lolo min bolo o le ye tele ye. kaba fana dimanche a koɲa bɛ nafolomafɛn min bolo o le ye sanu ye. kaba fana dimanche a koɲa bɛ malaka min bolo k'o ye Rawkayail. kaba fana dimanche a koɲa bɛ jɛna min bolo k'o ye Maimun. nin ye fɛn ye min sabatila moriya tagabolo la, k'a yira k'a fɔ ko nin lon nin ye dimanche ye, a koɲa bɛ fɛn 4 de bolo ala ka danfɛnw la. a lolo bɛ yen k'o ye tele ye, a nafolomafɛn bɛ yen k'o ye sanu ye, a malaka bɛ yen k'o ye Rawkayailu ye, a jɛna bɛ yen k'o ye Maimunu ye. nka olu t'a fɔ ko jɛna, u b'a fɔ ko ruhaniya. u b'a fɔ dɔ nin ma k'o ye alimalaku al-ulawi, ko dɔ nin ye alimalaku as-sufli. a kɛla fɛn fɛn ye miiriya min la, aqida min don, o le k'a fɔ ko nin lon nin ko a koɲa karifan bɛ fɛn 4 de la. o fɛn 4 olu le bɛ latigɛ bori olu tɔgɔ kɔnɔ olu miiriya la n'o la aqida la. duwawu mu kan ka kɛ dimanche lon a kan ka ɲɛsin ninnu wele ma. bato mu bɛ kɛ dimanche lon ninnu le sago bɛ a la. tɛnɛlon fana b'o ɲama, a lolo bɛ yen, a nafolomafɛn bɛ yen, a malaka bɛ, a jɛna bɛ yen. tɛnɛlon lolo k'o ye karo ye, a nafolomafɛn, a dugukɔrɔfɛn k'o ye waribɛ ye, a sanfɛ malaka k'o ye Jibrilu ye, a duguma malaka ni o ye aljinna ou bien n'o ye ruhanina ye o fɛ k'a bɛ fɔ ma ko murra. i k'o faamuya ɲami ma, talata fana b'o ɲɛ kelen ma, araba b'o ɲɛ kelen ma, alamisa bɛ ten, juma bɛ ten, samedi bɛ ten. nin ye moriya miiriya ye a n'a sigi bɛ min kan. tele kelen kelen bɛɛ a koɲa karifan bɛ fɛnba 4 na ala ka danfɛnw la. o tɛmɛnin kɔfɛ tumana min na nin miiriya sabatila o bolo k'a fɔ ninnu fɛn 4 olu le bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i mako laɲa. n'i mako bɛ ko min na dimanche lon, nin fɛn 4 de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i mako laɲa. n'i mako bɛ fɛn min na tɛnɛlon, nin fɛn 4 de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i mako laɲa fo ka taa s'a dan na. u b'a fɔ ɲɛna ko jumalon lolo k'a bɛ fɔ ma ko azuhura. a dugukɔrɔfɛn
anafolomafɛn bɛ dugu kɔrɔ o ye danya ye a malaka sanfɛta k'o ye kasafayail a dugumata k'o ye muzahab nin miriya le ye moriya miriya ye ani m'o bɛ nin tagabolo nin kan o sababuya kosɔn a bɛ f'i ɲɛna k'i ni bato nin kɛ dimasilon a bɛ f'i ɲɛna k'i ni bato nin kɛ tɛnɛlon a bɛ f'i ɲɛna k'i ni bato nin kɛ talatalon kamasɔrɔ a ka kan ka ɲɛsin fɛn min ma min tɛ Alahu Taala ye shetana ka miiriya bila o kɔnɔ a tilanin bɛ ka bɛn nin cogoya ma n'i k'o faamuya an bɛ taa sanfɛ dɔɔnin o dimasilon kelen ani o tɛnɛlon kelen lɛri 12 bɛ tele kɔnɔ telefɛla kɔnɔ o k'o fana tilan tugun ka taa tilan yɔrɔ dɔw la baara ɲuman ka kan ka kɛ a waati dɔw la baara jugu ka kan ka kɛ a waati dɔw la kaban fana a sufɛla o lɛri 12 o fana bɛ tilan tugun ka taa tilan yɔrɔ dɔw la baara ɲuman ka kan ka kɛ waati dɔw la baara jugu ka kan ka kɛ waati dɔw la o lɛri ninnu ko fana o kelen kelen bɛɛ fana karifani bɛ lolo dɔ le ma tele kɔnɔ lɛri 12 min bɛ yen o lɛri 12 ni a kelen kelen bɛɛ karifani bɛ lolo dɔ ma i n'a fɔ so fana kɔnɔ lɛri 12 min bɛ yen o lɛri 12 nin fana kelen kelen bɛɛ karifani bɛ lolo dɔ ma o senfɛ ni o lɛri olu fɔla i le ɲina moriya bolo kan i bɛna zikuru min kɛ lɛri min na o lɛri karifani bɛ lolo min na i la zikuru bɛ ɲɛsin na o le ma o le kɔsɔ a bɛ f'i ɲɛna i ye nin zikuru nin kɛ nin lɛri karisa i ye nin zikuru nin kɛ nin lɛri karisa kamasɔrɔ miiriya min b'o kɔnɔ o le k'a fɔ nin lɛri nin lɛri 12 min bɛ tele kɔnɔ a kelen kelen bɛɛ karifani bɛ loloba dɔ ma lɛri 12 bɛ su kɔnɔ a kelen kelen bɛɛ karifani bɛ loloba dɔ ma i bɛna bato min kɛ zikuru min kɛ o waati ani bɛna dugawu min kɛ o waati o bɛ ɲɛsin o lolobaw le ma ka bɛn lɛri lolo ma o ni lon lolo tɛ kelen ye o ni a malaka tɛ kelen ye o ni a dugukɔrɔfɛn tɛ kelen ye o ni a duguma rohanina fana tɛ kelen ye n bɛ n'o misali dɔ di ma talatalon o lɛri fɔlɔ k'o koɲa bɛ lolo min bolo k'a ye f'o ma ko marikh o senfɛ o lɛri nin o tɛ lɛri ɲuman ye moriw fɛ lɛri filanan talatalon lɛri filanan k'o koɲa bɛ lolo min bolo k'o le tele ye k'o ye sa'atu sa'ida ye k'o ye kunnadiya waati ye o lon kelen talatalon a lɛri sabanan k'o koɲa karifala lolo min na k'o ye azuhra o lɛri nin ko lɛri ɲuman lo lɛri naaninan talatalon k'o karifani bɛ lolo min na k'o ye a tɔɔridi ye o lɛri ni a ɲagaminen don olu fɛ ɲuman ni juguman bɛɛ b'a kɔnɔ lɛri loruna talatalon o koɲa karifani bɛ lolo min na k'o le karo ye k'o ye kunnadiya ye lɛri wɔɔrɔnan talatalon k'o koɲa karifani bɛ min na lolo min na k'o ye azuhul k'o ye kunnagoya waati ye lɛri wolonfilanan talatalon k'o koɲa karifani bɛ lolo min na k'o ye mushtari k'o ye kunnadiya ye lɛri kɔnɔntɔnnan o fana ta bɛ fɔ lɛri tannan o ta bɛ fɔ fo ka taa se lɛri 12 ma o lon tɔgɔ min ye talatalon ye k'o koɲa karifani bɛ karo fana na tugun k'o ye kunnadiya ye o ko min kɛ o ye ka lɛri kelen kelen bɛɛ tilan lɛri 12 bɛ tele kɔnɔ ka kelen kelen bɛɛ waati karifa lolo dɔ la ka yira k'a fɔ i bɛna bato min kɛ o waati i bɛna zikuru min kɛ o waati zikuru tɔgɔ bɛ ɲɛsinna o lolo tɔgɔ le ma o sabuya kosɔn o ka dɔw kɛ kunnandi ye o ka dɔw kɛ kunnango ye ni mako bɛ kunnadiya la o lɛri bɛ f'i ɲɛna i y'a kɛ nin waati kamasɔrɔ a bɛ ɲɛsinna lolo dɔ le ma kamasɔrɔ lolo dɔ le bɛ baara kɛ o waati kamasɔrɔ lolo dɔ le bɛ dugawu jɛbi o waati kaban fana ka waati dɔ f'i ɲɛna n'i b'a kɛ nin waati la kana dugawu ɲuman kɛ nin na nin ye kunnangoya waati ye kamasɔrɔ lolo dɔ le bɛ baara kɛla o waati o min filɛ o ye tele tila ɲɛ o bolo ten o ka koɲɔgɔn tele 7 kelen kelen bɛɛ kɛ ten
ka ban fana ka sufɛla kelen kelen bɛɛ fana kɛ o ɲɛ kelen ma sufɛla tilefɛla waati tilana o bolo ɲɛ ma sufɛla waati fana tilana o bolo o ɲɛ kelen ma ka o kɛ lɛri 12 ka kelen kelen bɛɛ fana karifa ala malaka dɔ la o misali dɔ fana ye min ye samedi su o lɛri fɔlɔ ko ye marikhi ye lɛri filanan ko o ye tele ye lɛri sabanan ko ye zuhura ye lɛri naaninan ko ye atɔridi ye lɛri loruna ko ye karo ye lɛri wɔɔrɔnan ko ye zuhuli ye lɛri wolonfilanan ko ye mushtari ye fo ka taa se a danna o lɛri 12 o tilana nin loloba 12 cɛ ka ban fana nin loloba 12 nin ka mankutu dɔ di a kelen kelen bɛɛ ma dɔ bɛ yen n'a fɔra ina ko la lɛri lo o ye kunnadiya waati ye dɔ bɛ yen n'a fɔra ina ko la lɛri lo o ye kunnagoya waati ye o tuma silamɛw ni nin ma kɛ fɛn wɛrɛ bato ye ka fara ala kan a fɔ filankafɔya wɛrɛ bɛ yen tugun koɲɔgɔn tilanin kɔfɛ tile kuturu tilanin kɔfɛ fɛn ba 4 ye ka ban fana lɛri 12 b'a kɔnɔ k'o fana tilan tugun sigiyɔrɔma 12 ka ban ka sufɛla fana tilan tugun sigiyɔrɔma 12 ka ban fana ka waati bɛɛ kɛrɛkɛrɛ ni bato kɛrɛkɛrɛni ye ka fɔ nin sa'atu sa'ida nin fana sa'atu nahisa nin ye kunnadiya waati ye nin ye kunnagoya waati ye nin ye gbunu dɔ le ye moriya kɔnɔ moriya sigini bɛ fɛn min kan ka yirila k'a fɔ ja fɛn wɛrɛ wele le bɛ a la min tɛ Alahu Taala ye ka yirila k'a fɔ ja bɛ mɔgɔ lase fɛn wɛrɛ le bato ma min tɛ Ala ye nka tuma dɔ la ne tɛ kɛ nin bɛɛ kalama a kɔni bɛ fɔ i na ten dɔrɔn k'a fɔ i ye nin zikuru nin kɛ nin lon nin na mais ile m'a lɔn lon nin kɛrɛkɛrɛla mun le kɔsɔn a bɛ fɔ i na k'a fɔ i ye nin saraka nin bɔ nin lon nin na ile ma lɔn saraka nin kɛrɛkɛrɛla mun le kɔsɔn o sababuya kɔsɔn a bɛ fɔ i na i ye nin kɛ nin lon ka ban fana n'i b'a kɛ kulɛri le ka kan ka k'i kana fanilaka la kamasɔrɔ a bɛ yɛlɛ k'a fɔ nin lon karifani bɛ malaka min na karifani bɛ jɛna min na kulɛri le ka di o ye o tɛ dɔw fana ma dɛ u b'a fɔ i na n'i b'a kɛ fana usula nin le ka kan ka k'i da fɛ i ka kan ka nin usula nin le jeni i ka kan ka nin parfɛn le kɛ kamasɔrɔ a bɛ ye k'a fɔ ko usula n'o parfɛn k'o le ka di nin malakani ye ka ban fana a bɛ fɔ i na nin saraka suguya y'o bɔ kamasɔrɔ a bɛ ye k'a fɔ o saraka nin le ka di nin malakani ye tuma dɔ la a bɛ fɔ i na i ye fɛn wulen kɛ saraka ye tuma dɔ la a bɛ fɔ i na i ye fɛn bɛɛ kɛ saraka ye kamasɔrɔ a nafolomafɛn min bɛ dugu kɔrɔ ni o ye a sanilaka ye walima a kɛla waribɛ ye walima a kɛla daɲa ye walima a kɛla fuga ye o n'a ɲɔgɔnnaw o kulɛri le bɛ filɛ k'a sɔrɔ sisan k'i bila saraka bɔ la ka kulɛri ko kɛ ka bɛn o ma ele bɛ nin kɛlɛ ele tɛ nin si kalama ka taa sɔrɔ gunu min b'a kɔfɛ o le k'a fɔ i ye bato ɲɛsi fɛn wɛrɛ ma min tɛ Alahu Taala ye o sababuya kosɔn koɲa karifa lolow la ani koɲa danbe ka taa lolow ma o le b'a to o bɛ san kumaw fɔ ɲinan san bɛna kɛ tan ɲinan san bɛna kɛ tan kamasɔrɔ ni san min lon fɔlɔ kɛla dimanche ye o b'a ye k'a fɔ ko san karifani bɛ lolo min na o le ye tele ye o bɛ sɔrɔ k'a fɔ i na ɲinan bɛna kɛ tan ɲinan bɛna kɛ tan ɲinan bɛna kɛ tan ni san min n'o lon fɔlɔ kɛra tɛnɛn ye o b'a fɔ ko o san karifani bɛ karo le la o senfɛ nin bɛna kɛ nin bɛna kɛ nin bɛna kɛ ka bɛn karo cogoya ma ni san min tile fɔlɔ bɛnna talata ma o b'o fana karifa lolo dɔ la ni min tile fɔlɔ bɛnna araba ma alamisa ma juma ma fo ka taa se a dan na a lon kelen kelen bɛɛ bɛ karifa lolo dɔ la ka sɔrɔ sisan ka ko dɔ danbe ka taa o lolo tɔgɔ ma ka fɔ ɲinan san bɛna kɛ tan ɲinan san bɛna kɛ tan o miiriya min bɛ fɔla nin ye a sigin bɛ fɛn min kan o ye fɛn wɛrɛ bato ye min tɛ Alahu Taala ye ani ka jɔnw ka ko karifa fɛn wɛrɛ la min tɛ Alahu Taala ye ni shetana sira nin fana a sigin bɛ lagwali le fana kan ani filɛli o fana bɛ danbe tugun ka taa harifuw le ma
ali harfu mo be sebelani bato nyasina nunu bema muriya tagabulula abo nyama fana jateda kelen fila saba o jateda ni fana Allah ta'ala ka hake do dambela katani bema muriya slaka o misalo ye jumai no be ka shetana barake ka fleli ke ka lagweli ke mo fla be nyona o be fleli ke ka shetana barake ka lagweli ke ko jon fanga bena bunya joma kun fe kanwolo dallo foi tala nga olo kuni liminan ba mo lanibala o bati la mo to le jate mina ka hindu bo mo flame me yonan ka kilin be to hindu bo na ka jate dam labo o be jate dani labembe konondo fona tala to damima atete me konondo ka wati mina nini to hindu tagala to o ma wati mina doni fana ta tagala to o ma wati mina o be soro sita ko harfu flafle ani ko jate da flafle ka soro ka fo ko ni jate dani ko ka gbili ka to ni jate dani ka o tuma fe ni tigla mo mina se ni tigla mo la kala o tala ka latege dambe kata jate dama wa fina no ka Musa no ko hindu bo Firaun ko fana hindu bo obe harfu obe jate damin labo obolo obe to ka bala te dondoni Musa ta betato segi Firaun ta betato kele oba fuina ko segin ka bulin kelema o sawiya ko so Musa sila Firaun la ilaha illallah Musa ma se Firaun la ka ben ala tauhiduma murufe Musa fanga ma buliya Firaun ma ka ben ala dinama murufe nga Musa fanga buyana Firaun ka ben atolema Musa ganyela kama soto ko Musa Firaun ma ganye kama soto ko Firaun na kala woye ka ganye ani dembe kata togoma ala donko wa man nasru illa min indillah ala ta'ala ko deme foite min tebo ali ala yoro ni ka deme yi wati abola ala le yoro ala fana ma Musa deme ka to ko Musa ala ma Firauna halaki ka to ko Firauna Musa deme na ka be Musa la barale ma Firauna halaki la ka be Firauna la barale ma nga ni moriya ta bolo ni abe mo kono ala ta'ala bolo ka mo nyase ni ko suya no ma o sawiya ko so o nana laban fana jate daw fana juman ka gbili ni jumai kama so ni to hindu bola hindu be shaya to ma zawita birika to ma zawita kemerika ngo bala be me konondo fabina to konondo ma ou bien singima ou bien worun flama ou bien woro ou bien kele ou bien fila ou bien saba o senfe o be soro ka tagabolo bora fana du ikoro kafo ni dota to la kele dota to la konondo kelen tigi ka gbili konondo tigi ma ni dota to la segin dota to la kelen wa fuina segin tigi ka gbili kelema kelen ka gbili konondo ma ka segin ka gbili kelema abonya mafana ni woron fla ni kelen ka nyon soro kelen be gbiliya woron fla ma ni mathematiku lo bo bolo ani ni hisabu lo bo bolo fokata abedu no nyona ochola ina fo masalan hindu boni kofe jatida wala labina fokata to saba ani loruma dota saba dota loro ko ba fuina ko minta saba oye ko fanga kaboni loro tigi wotma no flabe nyona saba tigi fanga bena buya loro tigi ma bonya mafana ni atola saba ani nani che aba fina ko nani o fanga kabon saba ma wona nyona ni fana ye shirku ya suya do yi ani flanga fu ya suya do kala o tala ka deme ani ala ka latige ko dambe kata jatida min tala atigla mo togola ala o tala ka latige laburi ka latige sebe kata sa madama de yereda ka dama den to abamso kono
ala ko bena kay nyamima ala taala ko besebe ala taala ko bella tege kata soro aba bamuso kono o ya soro to yere malla folo o ya soro deni yere ma soro ba atogo mala ga moru fe adamaden ka ko be atogo le bolo itogo be nyamma cho ila harje den bi togo le la ila kuna dia den bi togo le la ini mo fana blala nyona ibena fanga soro mawa wal metena fanga soro o den bi itogo le la moriya bondala iba lo ola kafo abe mo wala se fembere bato bani mo mi miriya kelani ani mo mi tagabulu kelani ika alla so shiyama le fara nyonka ani ka flanga fu ya shiyama le fara nyonka ado yimi we lagbali no e flali obe mo ka dina chie ima ado fana yimi ka latege dambe kata adamadin togoma o fana flanga fu ya so ya do ado mi ka faniya la ala taala la ani o dibi shiyama mimbe akono bunu mimbe ni nani yorola ya o dole flani ni moriya slani asigi me flali le kani lagbali kenya ka shia obolo ani flali kenya ka shia obolo ka faniya la ala taala la ko yere ka ko duguni lombaay ni banabato sela uma to madale bo kame ko ni banana ko dabarilo ni banana nyajugulo ni banana beta o sawo ye mi o fe ni sela ni mo so ya no fe o bi tole mayini ga folon ko hindu bo ani isla o malumina o lum fana to hindu be bo kasroka usu fara aka o yetanye kasro sisan ka laben urun fla nana na to kilima sa o ba fena ko ni banane jina banale na to la flama o ba fena kila bana sababu ye fonyoy na to la sabama o ba fena kila bana ko dabarilo na to la nanima o ba fena kila bana ko nyajuguro na to la lormo tabu fina na to la woroma fokata fe urun flama ni fana ye wala lagwali kenya doye ka faniya la ala taala la ani ka ko dambe kata togoma ka ban fana ka kunyaw dambe kata jate dama ibalon ka fo bunu mbe ni sira juguni na o do flani ni mo min sela uma ko yala ka bina denche soro walma bina demuso soro o woti la mo to sebe ka ban ka bamuso fana to sebe ka ban ka lum fana to sebe ko hindu bo ka so ka labin nani nana to kelema wa fo yana ka bina denche soro na to la flama wa fo ka bina demuso soro na to la sabama wa fo ka tana den soro na to la nani ma o fana tabe fo anyina ni fana ye o ka lagbali kenya do yi ka mo la fili ni sidani ye ko yere ka ko duguni lombaye ka ta soro o te fuyi kan fona kala jinabato yi o wati kelen fana na ka kunyaw dambe ka ta fengbere ma min te ala taala yi o do fana be ke kabe adamaden yere wolo wati ma i soro la ler mina ani wala wati soya mina i ka ko fana be dambe ka taga o ma i ka harjiga soro o be dambe tuma do ka i soro wati ma i ka harjiga soro baliya o be dambe tuma do la ka i soro wati ma ni mo me bangela soro madala o be miriya do fo ka be o ma ni mo me bangela wala hawati miriya do fana be fo ka be o ma ni mo me bangela seli fana wati miriya do be fo ka be o ma ni mo me bangela lansara wati miriya do fana be fo ka be o ma ni mo me bangela telebin wati miriya do be fo ka be o ma ni mo me bangela safo wati miriya do fana be fo ka be o ma ni mo me bangela su chemalala miriya do be fo ka be o ma ni mo me bangela su labana miriya do fana be fo ka be o tigla mo fana tama ni mo me harje dambela kata isoro lerima i harje dambela kata isoro watima ila kuna dia dambela kata isoro watima i ka dole fara ala wutala kan oyi wati ala wutala ka danfe kumbe ka wati kono ofane ala wutala ka danfe wati te do fara mo harje ka wati te do mo harje la
harja soro ni harja soro bali o be Allah ta'ala kelene bolo Allah ta'ala ba fo yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir abe harja yirwa moy mom jalali Allah ta'ala abe harja bole mo ma fana mo min jalali Allah ta'ala ila kuna diane kuna ngoya wote wati bolo ila no yani beleya wote wati bolo konya bebe Allah ta'ala le bolo nga nin tore kane ani nin tabulo ni aka adama de la konyo karfa femberla minta Allah ta'ala to ma da be karfa luna to ma da be karfa telela to ma da be karfa lolola to ma da be karfa watila akon be karfa femberla minta Allah ta'ala o fana flanga fo ya suya dole a shaytan sila do fana mi shaytan ko karamina ka do fara Allah ta'ala ka o do mi ka nyanyini ki yɛrɛ karifa fɛn dɔ la ile yɛrɛ ka koɲa karifa bɛ lolo juma de la i ka koɲa bɛ lolo juma de bolo ni a ye f'o ma ko burujo kama sɔrɔ miiriya min b'o kɔnɔ adamaden kelen kelen bɛɛ n'a ka lolo kelen tɛ lolo fila tɛ i fana la koɲa karifa bɛ o de la i la koɲa bɛɛ bɛ o de bolo o bɛ fɛɛrɛ kɛ tuma dɔw la k'o yɛrɛ danbe ka taa ni lolo dɔw ma n'o k'o yɛrɛ danbe ka taa o ma waati min na o fana b'o ka koɲa bɛɛ kɛ ka bɛn o ma n'o bɛ dogo ko b'a ɲɛsin ma n'o bɛ dɛmɛ ɲini o b'a ɲɛsin o lolo tɔgɔ ma kama sɔrɔ b'a ye k'a fɔ ko la koɲa bɛ lolo de bolo o kɛɲa fana bɛ o bolo a bɛɛ bɛ kɛ ni tɔgɔ kelen nin de ye i tɔgɔ k'o hindu bɔ k'i bamuso tɔgɔ fana hindu bɔ ka sɔrɔ sisan ka tilan sigiyɔrɔma 12 ka to ka dɔɔni bɔ a la fo a tɔ bɛ taa to 1 ou bien 2 ou bien 3 fo ka taa se 12 ma o bɛ sɔrɔ sisan k'o danbe ka taa lolo dɔ ma ko misali ye min ye ni mɔgɔ min ta to la loro o b'a fɔ kili la burujo k'a bɛ f'o ma ko asad jara ko le la burujo ye nka a sanfɛta ani min b'a langɛrɛmaya ko ye tele ye o tigilamɔgɔ fana k'o dancogo la a tasuma lama lo kosɔbɛ ko burujo la asad wa tawlihu shams wa huwa nari o tuma nin fɛn saba nin kile la koɲa bɛ nin saba de bolo i la koɲa bɛ buruju min bolo k'o ye jara ye a b'o ɲɛma fana i la lolo k'o de ye tele ye ile yɛrɛ tɔbiya k'o ye tasuma laka ye o bɛ sɔrɔ sisan ka taabolo dɔ i bolo n'i bɛ fɛ ka harijɛ ɲini i y'a kɛ tan kama sɔrɔ o harijɛ ɲini bɛna ɲɛsin nin fɛn fɔɔni ninnu de ma n'i bɛ fɛ k'i kisi jugu tɔɔrɔ ma i y'o fana kɛ nin cogo la kama sɔrɔ o fɛnw olu bɛna ɲɛsin nin fɛn fɔɔni ninnu de ma siga foyi t'a la nin fana ye filankafoya kɛɲa dɔ ka mɔgɔw wele ka taa fɛn wɛrɛ wele ma min tɛ Alahu Taala ye ani ka taa i jigi sɛbɛnni ka fɛn wɛrɛ kan min tɛ Alahu Taala ye nin sɛtana sira nin kan haju bɛɛ n'a ka lagwɛli kɛɲa don ni sela ma denko la o kɛɲa bɛ yen o lagwɛli kɛɲa bɛ yen ni yɛrɛ sela ma banako la o lagwɛli kɛɲa bɛ yen ni sela ma harijɛko la o lagwɛli kɛɲa bɛ yen nka a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ min na o ye k'i ka koɲa kalifa fɛn wɛrɛ la min tɛ Alahu Taala ye a bɛ diyagoya silama kan a ye tuubi ka bɔ nin tagabolo kuta ninnu bɛɛ ma k'i ka jɔnya kɛ Alahu Taala kelen ye i ɲɛsin Alahu Taala kelen ma i la koɲa kelen kelen bɛɛ la i la harijɛ ani i la bonya i la dawula ni daraja nin bɛɛ bɛ Alahu Taala kelen de bolo a tɛ tele bolo a tɛ karo bolo a tɛ lolo bolo a tɛ dugukolo bolo a tɛ san bolo a tɛ lon bolo a tɛ lɛri bolo a tɛ foyi bolo a bɛ Alahu Taala kelen de bolo i Alahu Taala kelen wele i Alahu Taala kelen wele kana dɔ fara Alahu Taala kan fadi'u Allah mukhlisina lahu ad-din ay Alahu Taala kelen wele ay Alahu Taala kelen bato ay Alahu Taala kelen dali a kana foyi fara Alahu Taala kan n'a fɔra k'i ye jɔnya kɛ nin bɛɛ ye ka to k'i yɛrɛ siri i bɛna kisi sɔrɔ waati jumɛn i la koɲa dɔ bɛ lolo bolo ile fɛ i la koɲa dɔ bɛ karo bolo i la koɲa dɔ bɛ jibrilu bolo i la koɲa dɔ bɛ rawkaya ilu bolo i la koɲa dɔ bɛ samahurusu bolo i la koɲa dɔ bɛ dugukolo bolo i la koɲa dɔ bɛ tele bolo i la koɲa dɔ bɛ fɔɲɔ bolo i la koɲa dɔ bɛ ji bolo i bɛna ban nin jɔnya ninnu la waati jumɛn tuma jumɛn i bɛna ban ninnu na k'i ɲɛsin Alahu Taala ma mais i ye nin bɛɛ to yen i ye nin bɛɛ fili kɔfɛ Ala ma nin si dan k'a fɔ k'i ye jɔnya kɛ a ye
alamani sidda ka foki har yanyini afe ila kunya bebe Allahu ta'ala le wolo yi Allahu ta'ala wole dirati la ikana lolo bla ini alache yi Allahu ta'ala wole ikana karo du ini alache yi Allahu ta'ala wole ikana du kolo du ini alache yi Allahu ta'ala wole ikana dan fafwe du ini Allahu ta'ala chelala ala wole wati والله تعالى أعلم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته